ceritane akeh wong wiridan gedhe-gedhe ku yo niru wong saleh. Jadi ceritane ana wong saleh pe mati. Ini cerita nyata kan. Dikon maca la ilaha illallah gak gelem malah gedhe-gedhe. Ono wah anak putune susah nangis. Piye bapakku wong alim wong saleh kok maca la ilaha illallah. Gedhe-gedhe. Terus ketika Rasido mati lalu kali ini Rasido mati. Cerita aku mau coba ketemu iblis, nawani aku pas ngelak banget, nawani minum. Jadi aku gedak-gedeki iblis, orang gedak-gedeki la ilaha illallah. Jadi la ilaha illallah itu menafikan Tuhan selain Allah. Lah menafikannya itu disimbolno gedak-gedek. Itu maknanya orang gelem menolak Tuhan selain. Terus pas illallah itu sakjane nak cara sebagian kaifiah itu la ilaha illallah pas tek itu ning kiri, janggute pas kenceng. Tapi nak jika kaifiah ngono ndak dari ulama kaya aku nentang kaifiah, tapi yo ben sing ngono kaifiah. Mulane dunya iku ben macam-macam. Nak mbok gawe aturan mari wong rupek, tapi nak ra diterangno filosofine gedak-gedek ra karepe. Jadi iku resikone dadi ulama, tak warai iki dadi ulama, tak warai tak baleni. Nak mbok kei aturan, kok wong sawangane kudu sesuai aturan itu. Kalau enggak sesuai koyok gak sah. Kowe wani ra ngesano la ilaha illallah. Kafir. Tapi nak ora mbok terang nongkok wong ora filosofine. La ilaha illallah. Lah iku pas gedek iku pas kencenge jantung. Dianggap finale iku ikrar Allah sing. Tapi ojo mbok wajib. Contohnya mana kayak ngene, nak sampean tahiyat itu kan kabeh dibekem, termasuk musabbihah. Napa? Petunjuk, napa penunjuk? Bahasa Arabe apa musabbihah? Telunjuk. Nah, telunjuk kan ka'akidi khamsina ka'akidi salah saten wa khamsina. Kaya wong gawe angka pinten? 53. Wah, piye ulama oleh muni wong. Yang ini kan 50, iki dianggap 50. Terus iki telu, berarti 53. Terus pas muni illallah iku yukharriku. Anjen hadise iku yukharriku, diobahno. Hah, rono. Lho niki kitab Syafi'i lho, sing kula waca kitab Syafi'i ora kitab macam-macam mboten, kitab jek madzhab Syafi'i. Urung intikal madzhab. Lah riwayat yukharriku hae cara Imam Syafi'i yarfa'u sangka tengok-tengok diobahno. Mana diobahno ngatek illallah terus. Ya wis ngono tok dari Imam Syafi'i. Lah ana riwayat sing maknane yukharriku ya diobah-obahno. Lho iku jek Syafi'i lho. Lah saiki wong sing Syafi'i yo dobo-dobo, ana sing ngobang-obang diingkari. Woi kok aliran nopo aliran? Dianggep aliran. Ana mubalek wong NU gumedhinge mosok kok ditakoki omahe Zadin. Kok iso terus ngono iku kiai rapati iso ngaji ku. Nanti pidatone enak tapi ra iso ngaji. Nak neng kitab-kitab fikih Syafi'i, pancen ulama Syafi'i dhewe khilaf. Maknane yukhariku iku diangkat illallah. Iki jenenge obah. Apa? Dihubung-hubung nongen. Lah bareng wis kadung. Lan ulama yo kadang kena kadung. Bareng wis kadung dihubung-hubungno dicarilah filosofinya. Ya iku setan iku ben godho tau khitam. Diobah-obahno ben jeblok. Jare sing ora ngobah-ngobah tok, dikono tok ora iso ceblok. Jare sing ngobah-ngobah lha diobah-obahno ora ceblok, meneh tengok-tengok. Ya kan gak ada sel. Tapi filosofi wis kadung ngono. Terus wong berusaha mencari pembenar. Mulane dadi ulama iku ya repot. Nak cerdas iku ora ubudiyah. Ubudiyah iku pokoke nurut pangeran. Nak ubudiyah terus sawangane kok ora iso mikir. Akhirnya ulama itu rata-rata kayak pulau. Jadi cangkemnya secara karu-karuan, sama bunyi-bunyinya. Sementing itu Islam itu terjaga. Yang salah ben aku. Karena agak-agak ulama yang buswarga. Kalau dia tidak peduli, salah ide. Ben salah raklah. Ben. Lewat ulama apa mati ini? Jangan-jangan apa mati? Ben salah rak. Wes walakin la ilaha illallah. Lucu nih kalimat terakhir walakin la ilaha illallah. Ben aku salah rak. Sementing la ilaha illallah. Maksudnya aku salah lah tak biye no paling sepuro pangeran nak bar. Nah, mun kalau baleni malih tak ora iki. Sampeyan saiki tak bedheki. Wong nganti disyariatno iddah, wong wedok bar rabi dikeloni bojone dituhul. Gak njen dalam bahasa fikih enggak boleh kinayah.
Wong wedok rabi didukhul mbek sing lanang. Ngono. Terus dipegat. Iddahnya berapa? Iddahnya kalau dia tidak hamil, maka iddahnya 3 kali masa suci. Logikanya gampang, karena kalau orang itu haid, berarti ada positif tidak hamil. Haid 1 saja memastikan tidak hamil, apalagi haid 2 kali. Bukan 2 kali, karena salah 3 kali masa suci, soalnya mau haid 2 kali. Paham ya? Karena Imam Syafi'i maknani salah satu guru itu 3 kali masa suci. Nah, saya ini misalnya ono wong hubungan intim, misalnya wong nakal hubungan intim perawan mbek Joko, iku wedi kan nak sing wedok ra haid. Mergo wedi nak apa? Wah kok ra haid kok nang dadi ya. Berarti haid kan bukti apa? Enggak hamil. Oke, berarti iddah itu disyariatkan untuk memastikan kosongnya rahim dari janin. Sehingga nanti kalau dinikah orang lain, nak duwe anak, jelas anake sapa. Mergo bojo pertama megak, terus beberapa kali haid, berarti ada kepastian tidak ada sisa mani suami pertama yang jadi Dah, jelas ya? Berarti disyariatkan iddah mergo bersihno rahim. Saiki ana cangkem elek takok ngene. Tak warai ya Mustafa. Mungkin ya. Nah Mustafa kan pinter beling ngene. Saiki misale ana wong rabi saiki jam piro iki? 9:30. Enggak misalnya nyata 9:30 disukseni wong akeh. Bar 9:30 rabi terus sing lanang wengkek mau teruskan kuliah di Jerman. Wengkek lah gua ya langsung malam ini juga disaksikan berangkat terbang ke Jerman. Setelah 2 bulan 3 bulan cerai. Ini dalam hukum Islam tidak ada iddah bagi perempuan yang saat nikah tidak dikumpuli. Karena gunanya apa iddah? Wong jelas nggak ada mani, wong rum tahu dikumpul. Oke, masuk akal kan? Saya kira diwalik ini tak warai ya. Ben gue jadi Islam tenanan, pokoknya percaya be pangeran, usah mikir. Saiki iku kawin jam 9:30 iki kawin. Ya napa? Terus dikumpuli. Engko bengi jam 1 dikumpuli. Hari itu terbang ning Jerman ning ndi. Terus dinyatakan oleh medis, cah wedok iki mandul, gak mungkin punya anak. Atau rahimnya dipotong, gak mungkin punya anak. Ketika diceraikan tetap iddah ndak. Loh, ngawur, kafir wis setengah kafir. Ayo. Wis dijima loh. Wis dijima tapi oleh medis divonis gak akan punya anak karena rahimnya dipotong atau mandul. Tetap iddah gak? Karena ono jima, pokoknya asal ono jima ya ono. Nah, meskipun medis menyatakan nggak ada sperma yang akan jadi. Karena agama ini ubudiyah. Ubudiyah pokoknya pangeran ngedikan ya pokoknya sami'na. Makanya saya berkali-kali di mana-mana saya ngomong. Pangeran itu pikirannya aja koyo kowe aja nebak pikirannya pangeran. Pangeran itu butuhe nurut, ora kok bener. Ya selama ini kan kita sering wiridan, entah wiridan habis sholat, entah wiridan bertahlil tanggane mati, semacam-macam wiridan itu kadang katut-katutan. Ini kalau terang nabi masalah al-baqiyatus sholihat. Dunya mbek apa ise dunya. Ngendikane pangeran wal baqiyatus sholihat. Kalimat-kalimat sing abadi. Bagian maknane abadi. As-sholihatu sing layak sepanjang masa. Ngomong 5 kalimat. Ini ku la ilaha illallah subhanallah walhamdulillah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Kalau mungkin semenjak sekarang ya, karena kalau pun pula balik matur saya itu umur 40 tahun. Mungkin semenjak sekarang saya akan mereset ulang atau mereview ulang kenapa desain urutan-urutan wiridan. Ya urutan-urutan wiridan. Nah, wiridan itu dipakai wadifah ya. Atau dipakai tahlilan atau dipakai apa saja. Aku tanya demikian kalau terang. Ini marojeknya ulama-ulama. Jadi ngeten ya. Sebelum alam raya ini diciptakan, itu tentu Allah itu sendirian. Ketika sendirian dalam banyak hadis qudsi diterangkan kana Allahu wala syai'a ma'hu. Ketika Allah itu ada, lainnya ada. Berarti Allah sendirian. Sehingga ketika Allah bersifat mukhalafatul hawadisi, bahwa Allah itu pasti beda dengan sesuatu yang khawatir, yang ada, yang makhluk. Itu ditentang oleh ulama-ulama yang lebih takik lagi,
Jangan mukhalafatul hawadisi. Allah itu beda dengan makhluk. Dan sebelum ada makhluk beda dengan siapa? Jadi yang lebih detail nak wiridan gak mukhalafatul hawadisi, tapi mukhalafatul ghairi. Pokoknya beda dengan yang lain. Mergo nak sama dengan makhluk berarti ketika Allah sendirian bedanya dengan siapa? Hawadis kan ada kemudian. Itu polemik-polemik khas ilmu kalam. Ini perlu terang. Nah, berarti ketika orang melafatkan la ilaha illallah dengan makna yang pernah saya ajarkan di sini, ora ono sing wujud kali Allah Taala. Itu satu kalimat yang benar-benar abadi, yaitu kalimat yang nyata. Karena ketika Allah ada, tentu alam raya ini tidak ada. Berarti ya hanya Allah. Adanya alam raya ini kemudian juga termasuk punya imbas adanya surga dan neraka, karena surga dan neraka diciptakan karena alam ini nanti ada manusia wudik dilbonon rokok, sing soleh dilbonon apa? Itu profan semua. Profan itu artinya ya tidak berstatus berkeabadian. Sebab itu kalimat tinggi adalah la ilaha illallah. Sehingga Kanjeng Nabi kalau muji afdhalu ma qultu ana wa nabiyyuna min qabli la ilaha illallah. Kalimat sejati yang paling afdol diucapno aku lan para nabi sedurunge ya namung la ilaha illallah. Iki rungokno tenan. Tapi kamu jangan berkali-kali, jangan sekali-kali mengatakan salafatkan la ilaha illallah itu akan menjadi salah. Hanya saya pernah ngajarkan di sini lewat kitab hikam. Ojo geman wiridan itu diberi mutakalim. Ini rungono tenan ya. Ojo geman wiridan itu diberi mutakalim. Misalnya usab bihu subhanallah. Saya membaca tasbih subhanallah. Saya melafatkan la ilaha illallah itu apa? Karena demikian itu subjektif pihak kamu dan bayangan kamu sejauh bayangan kamu. Berarti orang mencakup seluruh hakikat yang terjadi. Sebab itu semua wiridan ajaran Nabi langsung la ilaha illallah subhanallah walhamdulillah wala haula wala quwata illa billah. Dengan demikian kalimat ini mewakili hakikat yang ada tanpa terganggu subjektivitas atau keterbatasan manusia. Tapi nak sampean misalnya muni Gusti, kula nyucikno jenengan. Nyucikno jenengan itu misalnya wong sing dongane terkabul nyucikno jenengan pengiran tenan tak jaluki ya ngabuli. Dia punya subjektivitas sehingga suatu saat nak dongane ra terkabul, jare nak donga mesti dikabulno. Saiki ngopo? Maksudnya piye to Gusti kan protes. Jika saya katakan dan saya yakin betul dan saya tidak takut malaikat dalam hal ini, saya yakin betul. Kenapa malaikat itu disalahkan Tuhan saat mengatakan nahnu nusabbihu? Karena malaikat salahnya itu bilang wa nahnu nusabbihu. Kita membaca tasbih. Ya Allah, bagaimana mungkin kau mengangkat Adam jadi khalifah? Sementara Adam nanti perilakunya wa yasfikun dima. Atas alufiha ma yufsidu fiha wa yasfikun dima. Nanti Adam paling rusak bumi, mengalirkan darah. Padahal kita ini kita ini membaca tasbih mensucikan engkau. Kata malaikat kita malaikat mensucikan engkau. Itu menjadi malaikat salah karena pangeran malah tersinggung. Wong darane aku suci kok diragokno keputusanku salah. Itu pangeran tersinggung. Itu kan sama dengan malaikat bilang gini, Gusti, jenengan tak puji-puji tenan, tak suci tenan jebule nggih keputusan kok rawan salah. Ya iku Adam udah ada napa? Khalifah. Itu artinya malaikat ragu terhadap keputusannya Allah. Jadi gampangane pusi. Di pangeran disomasi, pangeran diinterupsi. Napa? Yang benar aja Gusti. Tak puji-puji tenan jebule gledek kayak keputusan salah. Paham ya? Karena malaikat bilang wa nahnu nusabbihu. Kita ini membaca tasbih maca tasbih maknane nyucikno pangeran termasuk suci dari bahkan suci dari potensi salah, bukan sampai salah, bahkan suci dari potensi salah. Kalau pangeran suci dari kesalahan, suci dari potensi salah, suci dari jalan, suci dari segala yang tidak layak, ya sudah kita bilang saja subhanallah maha suci. Kita tidak usah bilang saya. Kalau saya ini kan rawan ada keterbatasan, ada ada kebodohan, macam-macam. Paham ya? Nah, ini perlu kula aturaken. Sebab itu semua wiridan sing abadi namung subhanallah wallahu akbar. Iki rungokno tenan. Sehingga ketika kita nanti mati utawa mengke teng ora-ora mahsyar niku ketika Kanjeng Nabi dikei hak pangeran, mat saiki sapa wae sing ape mbok syafaati iku hak emat, tak turuti. Itu dalam semua riwayat fa akhiru lillahi jan wa ahmaduhu bimahamida alamani rabbi. Ketika wong njaluk syafaat Nabi Ibrahim ra iso, Nabi Adam ra iso, Nabi Musa ra iso, Nabi Isa ra iso, kabeh iso. Ternyata Nabi Muhammad muni iso asline ora iso. Jadi kanjeng Nabi mau muni, iya, aku iso nyafaati.
Pikirannya Nabi itu gampang. Karena Nabi muni iso luwih tawadhu timbang muni nabi-nabi ra iso. Nabi-nabi muni ra iso mergo setengah sudzon mbek pangeran. Pangeran itu ghadibal yauma lam yaghdab qablahu misla. Pangeran sekarang murka, enggak pernah murka kayak sekarang ya. Jika nabi-nabi ku grog. Nabi Muhammad tenang aja. Semua orang wong wis dalam keadaan panik. Jenengan sakit ya Rasulullah nyafaati jare Nabi. Ya iso. Ternyata Nabi maknane iso itu fakhiru sajidan. Terus Nabi jungkel sujud nang pangeran. Dan beliau muji-muji pangeran bima hamida dengan pujian yang luar biasa. Saat itu diajarkan oleh Allah kepada Nabi. Rata-rata ulama pujian itu adalah termasuk yang dipakai sholat itu. At-tahiyatul mubarakatus sholawatut thayyibatun apa? Segala kehormatan, segala kesucian, segala yang baik-baik itu lillah milik engkau. Jadi Nabi sendiri itu tidak mengajukan Gusti ini kumat kula nate gawe madrasah niku gawe masjid ora ayo saya muji pangeran. Mboten nak ngono ate emel pangeran diwarai ngono. Lah dadi kowe dhuwitku donya aku. Malah nyorok sampean. Demen ngani ngoyo sampean paham ya. Iku kiai Gusti begane mulang situ cangkem gaweanku ilmune ya Pak. Aku. Misalnya ana wong kere sabar niku kere Gusti sabar. Sabar ya kok aku. Kerene ya kok. Dene iso sabar ya kok. Aku tetep kalah. Semua bentuk ngamal diajakne pangeran ora ono gunane. Mulane kanjeng Nabi mau muni ngono. Nabi kaya Islame tenanan bener Nabi. Paham tenan selirane pangeran dia paham. Makanya dia Nabi hanya at-tahiyatu segala kehormatan at-tahiyatul mubarakatuh at-thayyibatun lillah. Dan beliau tidak mengajukan permintaan apapun ya sudah gitu muji-muji terus. Muji pangeran terus. Lah sesuk pangeran kan pusing dipuji terus. Pangeran wis besok manusa muji dek arep. Sesuk pangeran takok, "Ya Muhammad irfa ra'sak wasal tuq." Mat, amen muji terus amen sujud terus saya sira lagi njaluk opo. Ya. Akhirnya kajian Nabi lagi karena Allah yang nyuruh, kan gak ngelama atau karena Allah yang memberi hak, memberi ruang. Karena piye teman jaluk opo? Irfa ra'sak wasal nopo? Tuq. Akhirnya kajian Nabi ngangkat sirai, bareng ngangkat mustakane, apa mat? Umat kula kak, Gusti. Sing ngomong akal-akal, sing tak hujino, tau buntu, tau macam-macam. Niku sebudi mawon nak ya tetep ngeseni tak la ilaha illallah pangeran tetep jenengan. Piye wae kabeh dosane Bani Adam iku profan iso ilang, tapi ngamale yo ilang lho ora dosane tok. Kowe catet kok salah paham. Lho gak iki ben sampean adil, kok dosane tok ilang ngamale ra ilang. Ngamale lah ya ilang. Lha misale kita sedekah duwe sapa aja? Duwe pangeran kan? Kowe ngamal bangun masjid ge madrasah duwe sapa mbok? Duwe pangeran, kok pamer ben diguyu. Wong olehku mbok pamerno. Kan ndak ada gunanya semua, paham ya? Nggak ada gunanya. Ngamal-ngamal itu hilang kabeh. Karena ngamal soleh itu rawan nganggo duit wae pangeran. Kowe sujud nganggo bathuk ya bathuk gaweane napa? Mulane pangeran ketika nek jihadul ingkana abakum wa abnaukum niku, nak anak bojo nem, kancanem, terus donya nem wa masakinu tardona omamu luweh mbok sembang Allah, kowe arep mlebu neraka itu. Ada sahabat yang tanya, "Gusti, mosok pangeran sadis ngono, mosok wong kon perang padahal nek ninggalo anak bojo. Wong kan wajib bojo, Gusti." Dari jawab kanjeng Nabi, bahasa manusia di depan Allah pasti salah. Kowe kok muni bojo piye? Kowe ketemu gede 20 tahun terus mbok keloni. Kok muni wekmu ku piye sing gawe nyawa pangeran sing desain ayu pangeran. Lu wong ketemu gede sing ngekeki nyawa pangeran saiki mbok aku bojomu. Ketika penonton, kowe saiki jihad ora usah merhatekno bojomu, kowe wajib perang bela kanjeng. Sahabat ada yang tanya, tapi bojo kula teng omah. Kata bojo kula iku nek ngarep pengiran kan salah. Lho nek kowe ngaku bojo aku sing gawe dari pengiran. Paham ya? Artinya di depan Tuhan enggak bisa diperbandingkan iki bojo kula anak kula. Wis anak wong kowe kumpul bojomu nuruti nafsu. Iku anak iku bonus bar ngono ya mbok kula soro. Ngrumatem ya ora ikhlas, ben gedhe ngrumat kowe. Ngrumate nganggo sasi. Paham ya? Nonton kue nak setruk macam-macam paham kon ade pondok iku nglanggeng iki ben ora dirasi liya sing mimpin gue kelas ora ya ora jelas kan kita kok itu yang Gus ngger kiai kan diwarisi Guse berarti pondok monarki dinasti nah kowe ra cocok ya lawan lane Gus wajib ngalim dadi sing lawan iku grogi ora ngalim dilawan ya kukut tenan lane cara kula ge demokratis mawon Gus iku monarki. Tapi kena ngelawan aku ora apa-apa padha aku bunti kowe anggere ngalime sak dure aku. Ayo meriang.
Orang apa sistem terbuka asal fair, asal apa? Ojo kok drengkit tok, kiai iku monarki yang bapake mati, anak mati digendhan. Nak kiai anake kuwi ora ngalim, kok ora kesingkir. Biasane urutane mbek mantu sih. Urutane biasane napa? Mantu sih. Nah wis sih wong liya juga bubar pindah ning pondok napa? Semua amal manusia ini kalau cerita, kenapa al-baqiyatus sholihat itu hanya diartikan kalimat la ilaha illallah wallahu akbar. Tidak menyebut amal-amal soleh kayak haji, kayak zakat, kayak sedekah. Karena kalau kayak haji, zakat, sedekah itu kan pakai uang, pakai harta-harta juga milik Allah, semuanya milik Allah. Dan Allah sendiri ini ada gunanya semua, manusianya juga gak ada gunanya, buminya, langitnya juga ada gunanya. Sebab itu al-baqiyatus sholihat, kalimat yang abadi hanya la ilaha illallah wallahu akbar. Wala haula wala quwata illa billah. Ini penting kalau terangkan. Karena sekarang itu sudah hilang ilmu-ilmu kayak gini. Orang tuh mendewa-dewakan sedekah, mendewa haji, mendewa-dewakan zakat. Memang itu rukun Islam dan bagian dari kebaikan. Tapi kita lupa bahwa ada kebaikan di atas itu. Dia ini kesejatian nak manusia mau sak dulu zaman rungono manusa ora ono sedekah, ora ono zakat. Zaman rungono langit bumi ora ono sapa-sapa. Sing ono mau Allah. Nah, ketika wiridan la ilaha illallah itu main kembali ke alam sing bisa, iku ora ana apa-apa sing ana Allah tok. Paham ya? Sing gedhe ya Allah tok, wallahu akbar. Sing duwe doyo ge pangeran tok, la haula illa billah. Di sini ini kenapa al-baqiyatus sholihat diarteni kalimat 5 ini, yaitu la ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa. Karena riwayat dan teori itu meyakinkan betapa urgennya kalimah ini, betapa hebatnya kalimah ini, itu sampai kiai-kiai wiridan bersolat. Nah, wong ini juga tahlilan. Tapi podo raro karepe mau diwaca terus turu. Nah, itu kemarin perkara. Kiai ini iso nerangno ya kadang ora paham. Ya sebagian paham tapi rata-rata nerangno mergo wis rutin keseringan. Akhirnya dianggap biasa, enggak spektakuler. Ya sudah. Makanya kulo termasuk orang modern, tapi masalah ngoten niku kulo nganggo ilmu hakikat. Saya itu tidak pernah yakin nemu Allah kecuali dengan kalimat-kalimat itu. Jadi kalau takut pengiran hak yang ngamal Allah. Ngamal apa? Wis ora sing ngamal manusa sing ngamal. Tenang. Boten kata-kata. Ya soalnya kalau sampean takoki malaikat itu soalnya. Takoki soalnya kulo pede mawon sampean itu. Makanya ibadah tertinggi itu kesaksian. Ya, ini disebut Nabi Ibrahim, inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati. Per inci dari wa mahyaya, per detik dari wa mahyaya kehidupan saya itu hakikatnya. Karena kita tidak pernah menciptakan nafas kita sendiri. Kita tidak pernah menginjakkan kaki di bumi, kemudian bumi ini milik kita. Ya enggak. Semua perangkat dalam hidup kita, wa mahyaya adalah kesaksian kehadiran Allah Subhanahu wa ta'ala. Begitu juga wa mamati, mati ingsun. Makanya kalau saya itu meskipun bom lebih suarga bora mati rawati, mungkin teorinya kan dari Sufyan Ats-Tsauri ditakoi, apa kalau Anda mati itu takut? Wah aku urip wani pemenang mati ya. Loh, tapi nak mati kan butuh sanggung amal dari Sufyan Ats-Tsauri takoi. Pengamal piye? Aku iku ning donya iku ya iso mangan di bojo ya duwe donya iku lahirku ya ora di apa. Karena Allah Rahman ngerti-ngerti ya di bojo di donya ya iso seneng iso guyu macam mergo pangerane Allah Rahman. Darah tetap ngono sampai ning akhirat. Jadi tenang. Wong pengirane ora ganti, maksudnya pengirane yo pancet apa ya. Sifatnya yo tetep ae Rahman. Jadi tenang dan mulane kula nu atut sampe Sufyan Ats-Tsauri. Makanya dia termasuk ulama top. Lalu kula ada kon rupiah khusus nemen rumah. Wong pengirane Rahman kok aku khusus nemen-nemen nak malah ru. Mboten mesti hisab. Ora mesti blas. Selama ini kita hubungannya dengan Tuhan kan baik-baik saja. Kita zaman nenggone jero kandungan ibu ya rati popo. Lahir ya udah rati popo, rati popo. Ngerti-ngerti kayak di bojo seneng pacaran ya seneng. Dunia bayang nonton orang kasil ya seneng. Ngerti-ngerti beberapa nikmat kita lakoni, ya kita rasano, ya ora sanggup. Lho kowe kok nang ngono mergo pangerane sapa mergo pangerane Allah. Lah sapa gak tetep ngono pangerane Allah. Iku jenenge wa mahyaya wa mamati. Kabeh lillahi rabbil alamin. Kowe wis papan atas, mulane dilatih kon maca donga iftitah. Dadi sedurunge Fatihah kon maca iku. Tapi bolak-balik ra roh karepe meneh. Kasusnya kita ini sudah karep. Kulo termasuk ulama sing tugas nerang. Mana gajaran kulo terpakai. Tapi ya tadi saya pakai ilmu hakikat itu ben ngono iku ya ora ono guna. Gajaran lah ya ora ono apa. Sing ono gunane kersane apa. Nan kulo puwe.
Umumnya wong nalke nong mati, nang pas mati nangis. Kalau masuk dia sudah tahu nangis. Tenang, saya takut imut. Jangan pede, pede tenang. Karena keyakinan saya gitu. Sudah kita diajarkan inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati. Zaman kita tidak ada diadakan oleh Allah. Zaman kita tidak punya apa-apa, tahu-tahu di bojo, di anak, di dunia kabeh rezekine Allah. Lo Allah itu yang kita kenal di dunia ya Rahman. Kita bisa seneng, ramah macam-macam. Ya. Dan itu Tuhan yang sama nanti saat kita di akhir. Tuhannya tidak ganti. Paham kan? Ora terus suara kriting elek rugen. Enggak, Tuhannya tuh ora wong sadis, ora wong tukang suud. Dene baik-baik saja. Kan apa mati sing waduh, makanya Nabi ngendikan lanut tanah hadukum illa wa yusiludzan nabillah. Jogeman kowe mati tanpa modal husnudzon mbek pengen. Malah tekan asori tahu ngendikane malah tengah meneh. Aku seneng kitab pengen. Aku kasar dengan kitab malaikat Malik. Karena kurang ajar. Ulama aja kabeh ulama jangan kurang ajar be malaikat. Karena ulama itu kastanya lebih tinggi daripada malaikat. Ya memang iya kan. Memang keyakinannya kan gitu. Manusia lebih afdal dibanding malaikat. Artinya ulama kowe itu. Ya ora usah nganggo kelas men, sampean bareng ora. Mulya dibanding sapa iso ora iso wae. Urip ngono. Suara loro. Aku ora seneng sebenarnya kitab malaikat Malik. Bahkan sing nangani hisab tukang ngecek wong tua aku ya ora seneng. Ditakoki, 5 daya sujud. Karena sak sayang-sange wong tua aku jek sayang pangeran. Wong tua sayange pas-pasan Nabi. Sayang aku tenan ditinggal mati pletas aku dibados. Lah pangeran ora iso mati. Jadi nak sayang ya ngurmat terus. Jadi ulama dulu itu punya logika terus mahabbah atau isek ning Allah Subhanahu. Ya yang saya kenal Tuhan aku cilik rada popo bahkan dalam kejadian sing detail sing dulu aku neng kandungan ibuku. Siapa yang bisa berperan di situ? Sing ngekeki nafas sapa? Sing ngekeki kehidupan sapa? Zaman kita masih di kandungan. Toh tetap hidup, tetap sehat. Kalau tidak Tuhan karena siapa? Malah ada pangeran ngundat-ngundat wa is antum ajinnatun fi butuni ummatikum kira eling ta zaman kowe berupa janin, berupa orok ning wetenge mbok. Lho nek kowe iso mangan, iso golek dhuwit, iso mangan sawangane golek dhuwit karena kangelan. Iso mangan mergo PNS, mergo di pekerjaan tetap. Lah zamane kowe ngadungan pekerjaan buyutem. Kan kowe cilik, pelayan-pelayan sing nyelametno sapa? Kowe ora roh kiri kanan. Nyatane urip nganti gedhe. Bareng gedhe di ikhtiar malah jadi musyrik. Mergo gara-gara yakin krana ikhtiar dhewe. Lan pengira orang muda-muda wa antum ajinnatun fi butuni ummatikum. Lan fala tuzaku anfusakum kowe aja sok suci. Kowe zaman ning kandungan sing rumat pangeran, zaman sing wujudno pangeran, bareng wujud malah dadi kurang ajar. Iso sedekah iki dhuwitku, iso haji iki ngamalku. Aku iso mulya ngene barokah ilmu nek buyutem. Lan kula semakin seneng mulya mari sirek biasa mawon. Wong nek sampeyan seneng aku biasa mawon, sampeyan wong biasa wae padha biasa. Senengmu ora ana gunane. Nek tak ibu bojoku lho sik urip wasiatku lho, Dek aku nak mati suwe digendem ora tanggung ndang kiai. Lan tak kok nyalan aku. Wis wae kabudut ora ono segala akhir kasih prek terus ora kiai wis mati. Gampang lho. Lah nek mate kaya awake dhewe sing bulet-bulet iku. Karena orang-orang yang tinggi yang punya ilmu hakikat itu yakin inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Salat kula Gusti kowe iso salat ya krana rahmate Allah, ya krana hidayate pangeran. Wa nusuki ibadah haji dan yang lain juga krana hidayate pangeran. Wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la syarikalah. Wa bidzalika umirtu wa ana minal muslimin wa ana awwalul muslimin. Itu isane nyerah tok. Sehingga ketika kita di alam raya ini nyakseni beberapa rahmat Allah, karena Tuhan yang sama nanti kita hadapi di akhirat ya kayak itu. Ngono bute mau asyhadu kula nyekseni Allah ilaha illallah sing wujud hakikat namung jenengan. Mau nyekseni melok nyekseni itu ning dikon gak usah intervensi, nyekseni roh tok. Ngerti-ngerti kowe seneng iso mangan, iso asik, iso bercengkrama, kula nyekseni rahmate jeneng. Kamu ndak akan bisa menciptakan rahmat. Bahkan zaman di dunia pun kamu tidak bisa menciptakan rahmat. Apalagi nanti setelah mati, kita juga tidak bisa mengambil rahmat atau menciptakan rahmat. Tentu mendapat rahmat zaman di dunia dan akhirat kabeh kersane Allah Ta'ala. Kabeh inna sholati wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Nah di sini ini kenapa al-baqiyatus sholihat ngendikane ulama-ulama niku kalimat-kalimat tauhid. Niku la ilaha illallah akbar. Niki rungokno tenan. Sehingga kita ini bangga dengan amal-amal sing sifatnya religius. Nah sekarang kan banyak LSM, banyak aktivis, banyak macam-macam. Soal wiridan itu soleh ritual. Nak tukang sedekah dari soleh
sosial, semua cara akademik dibagi-bagi. Nak soleh ritual itu egois. Nak soleh sosial itu merambah. Semua omongannya modern apa HP. Memang itu ironis. Pemahaman demikian itu ironis. Meskipun si militer itu ngilangi sumpah kono ya bodoh ironis ya. Di film-film tenan sebenarnya arah karep. Padahal andikan wiridan di roh karep itu memang luar biasa. Kok luar? Wonten ulama sing saking kurang ajar, saking mantep tau. Dene wiridan nganti 3 dino. Angger suwesu ramangan ngoten. Wadah dia itu wali terkenal metu. Warung mlaku nu wong kampung kono terkenal dene wali wong do nawani mangan. Kok nak bar dikira tau muni matur nuwun. Ditakoki kok njenengan ora tau muni matur. Ya sing ngekek aku di matur nuwun ndekne di kesempatan ngamel kowe wong apik. Lah aku wali ramangan mati ra apa-apa. Jika kampung situ menjadi terpelajar, nak wong ndekne sedekah bukan berarti lebih unggul. Ndekne dhewe kepen selamat kon rokok. Ya butuh suar. Padha aku wiridan butuh swarga. Wis padha butuhe rasa matur nuwunan. Tapi akhirnya melatih tahu. Jadi wong ora sok-sokan. Lah wong saiki kan padha ora paham. Apa artinya dan uripe gawe guwong. Padahal sing muni ngono ora tau sedekah. Uripe gantung wong liya kan enggak realistis. Padahal dhewe kadang seneng ra komentar ngono, sing komentar ngono pengamat. Paham. Nak merasane wis sedekah dhewe ora komentar, dhewe nganti sedekah kan ya butuh swarga. Artinya dia tidak mensedekah ya awake dhewe ben selamat kok neraka kan. Ngamal-ngamal dhewe kon matur nuwun kan. Makanya di Quran sendiri itu man amila sholihan fali nafsi, kowe nak ngamat pe yo gak manfaat kanggo awam dhewe kan. Jadi matur nuwun etika sosial saja, ya basa-basi ben sawane pantun ngono saja. Sebenarnya itu tidak menyentuh ilmu hakikat. Kalau ilmu hakikat sama sedekah, haji, salat, zakat. Yang kamu bayari siapa? Diri kamu sendiri kan. Man amila sholihan fali nafsi. Ngamal soleh pasti nguntungkan diri kamu sendiri. Akhirnya kamu terkenal dinta ini. Biasanya metu naik tolong dino. Tolong dino metu tenan kan. Nah dia ini apa yang lain. Jadi lama itu mesti orang nakal. Jenengan itu nak mangan ngenteni tolong dino nganti. Padahal kadang saya makani jenengan kan wong sing mergawe ne syubhat, kadang duit riba, duit bodoh. Lah justru iku, aku manganku ngenteni tolong dino. Kok wong nak wis mati. Gak ono sing dipangan kecuali asu iku asu dadi halal. Jadi artinya nak keriri, ibu halal. Mulane jadi. Lha iya kan abdarurat tubihul makdur. Wong ku nak mangan, ora banget. Paham? Mane koyo kula nu termasuk ulama sing karo kula niku wong alim. Jadi kalau kulo nu rai sama so duit kulo akeh keramat rai so mulya nemen-nemen ini di kok idah ngenteni halal ngenteni kesempatan. Tadi kata kanca kula takok Gus jenengan wis makmur wis urwe ora sangkemu aku lama padakno kowe. Makanya saya itu dulu heran, bapak saya itu pondoknya lebih bagus ketimbang dalamnya bapak. Sekarang saya juga saya di rumah saya itu ya bagus. Ya karena untuk mesti halalnya itu ulama itu milih sekadar. Supaya tidak risiko menjadi halal. Aku naik darurat, asulah halal. Darurat itu harusnya setengah hari, itu lemas. Nah, ulama di sini kuat tulung dino, paham kan? Kuat dino, tulung dino. Aku setengah hari sudah halal. Terus tinggal teman. Malah repot tuh, malah apa? Paham ya kalau terangkan. Sebetulnya tahlilan yang didesain para ulama, wiridan yang didesain para ulama, dan kalimat sholikat yang didesain para ulama itu urutannya itu musalsal ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Cuma kita ini kan sering kena hijab, sehingga kita hanya bisa memahami ibadah sosial, kayak sedekah, kayak zakat. Ibadah yang kaitannya tauhid murni, la ilaha itu sudah hilang. Kalaupun dibaca mau sebagai rutin. Padahal kalau kita mau memanset ulang, mereset ulang, zaman rongono dunia, rongono manusia, wah penting kabeh. Mau ono Allah dewi. Bariku Allah gawe manusia ben kenal Allah. Ya sudah begitu saja. Betapa tidak pentingnya manusia, tahu ra ono, tahu napa? Malah Jokono sering gawe masalah, mau wae ikut di gawe masalah. Lha manusia ora gawe masalah kula cerita bola-balik. Manusia ora ngarep bener, mbok ora rahmate manusia ora bener. Kula bolak-balik nyontokno. Misalnya manusia itu, ya Allah, kalau ingin jadi polisi sing sukses nangkep penjahat. Iku nak dongane ning multajam disembadani, iku pangeran berhasil.
kok polisi iku digawe iso nangkep penjahat. Nang ngono wujude penjahat mergo dungane wong iku. Paham ya? Lho iya ta nek artine mandi kan dene dadi polisi sing nangkep penjahat. Pangeran nak mandekno kudu gawe penjahat e. Paham ya? Terus dene sing nangkep. Foto ke dadi kiai, Gusti kula dadi kiai sing santri nake kudu pangeran ge bodoh se. Sing kena dimlepui kan. Mboten fair saja. Foto, kowe Gusti Cahyu supaya seneng kula pangeran kudu gawe iki telmis se. Nak teke dek waras simo. Oh, si kurang ngatur sana sini diterakomno teke gawe kelainan. Paham ya? Digawe khayalan asumsi sing gajel. Akhirnya menerima keadaannya. Aku curug kan akhirnya sono apa? Tapi itu pengenan kan merubah cara sini kan? Mripate diterakomno. Asumsi cara berpikir dicuci otaknya kan tidak gampang menerima keadaan. Lho artine manusa kudu ngopi wae ku salah. Sing bener mau ta'abbud ngrasa kawulane pengen. Makanya kesalahan manusia sendiri itu profan, rentan. Wah, ini tenggane hadis qudsi wono hadis yang paling ngeri. Suatu saat Rasul itu di hadis Muslim, orang-orang Masar ditekano. Yuda ubil afnya juga ditekano. Hei, wong suka-suka mlebu neraka. Terus juga Gusti kula kan sering sedekah ngene iki kowe sedekah pamer. Harus dene buku sedekah donyaku kok malah mbok pamer sing ngamal kowe. Dadi kowe sedekah ngamal wong tapi pamer ben kowe sedekah. Aku sing paling penting sing gawe donya, gawe hidayah. Tak mbok sebut ya dari pangeran. Neraka kowe. Tekan ulama, ulama neraka piye jare. Kenapa kujung kula pegangane mulang, dibuka mulang ilmu, malah wong dhewe ngalim kowe ilmune manfaat. Aku malah rabok sebut-sebut neraka. Malah kula mulang iki ben gak mlebu neraka. Mergo kalimat bagian kan lha maksud. Kan kalimat bagian di sini kan gak ono Gus Bak ngalim Gus Bak hebat kan Allahu Akbar pangeran sing hebat. Mulane aku ora kena hisab bener banget. Mergo aku marahi sampean marahi Allah. Oh. Mana yo aku ben barani wali ngalim wis pokoke tak warai la ilaha illallah apa napa? Apa? Wis kowe mulang apa kabeh ilmu kok aku tapi ra tau nyebut aku neraka. Neraka. Sing kere-kere sabar, zuhud. Kowe zuhud krana apa? Krana kere ben bus swarga. Wis padha wae kowe maringi sabar ya aku kere aku malah nyebut-nyebut swarga neraka. Neraka. Mulane di sini ini Quran sirine Quran kenapa setan nyerah illa ibadah kamil humul mukhlasin. Sing ra iso digodho setan ikhlas. Padahal janjine setan yo pinter, mangsa setan yo pinter. Setan yo telmi, asine yo teke yo goblok. Wong dekne dialek pangeran zat paling pinter. Ketika dekne wis divonis gak bakal untuk hidayat, setan nggih pengajuan. Gusti, tapi saya beri hak la ubiyan nagum ajmain. Diberi hak menyesatkan. Ya dari pangeran yo pinter, mungkin setan teke pas-pasan. Nganggo cara apa tan iso nyesatno manusia. Dene sumalaat ya nahum min baini aidihim wa min khalfihim wa an ayma an sama ilihim. Gusti pokoke manusa tak godho sangka arah ngarep buri, kiri kanan. Pokoke tak godho. Dari pangeran buri. Cek bentone setan. Tangke ku akhirnya padahal setan dengan mengira kanan kiri ngarep buri wis kabeh lak ubiyano masbain nyongkone wis main dari pangeran cek istisna. Ya ora tanda bakal mulai kecuali sing ikhlas kowe ra iso ta. Dari Sultan. Gusti kan kula pun muni asma'in dari berbagai arah. Kowe kan gak muni arah dhuwur mbek ngisor. Jadi ku jare ulama. Karena setan lupa umpama setan pasti ku muni kiri kanan depan atas bawah. Untuk setan yo goblok. Mulane setan ora tak kuwatir. Setan yo goblok. Mulane kena diakali Ibnu Abbas niku. Ibnu Abbas nak salat cepet ditakoki ubadiru hadas setan. Ubadiru wasaisat setan. Aku tahun setan, dan sebenarnya pas setan toto bodoh aku sempat besar. Jika setan itu pinter, dia kali Ibnu Abbas. Tidak sholat cepet. Allah Akbar karena pengeran. Terus mumpung ijek popo. Mumpung ijek karena pengeran terus setan lagi godo ngerayu wis bar. Barang dene sosako lek salah setan pengeran wis bar sosako terus sampai terus nyelit idene se. Lah padahal setan nak ape godo iku toto-toton. Ke setan seneng maca. Mulane darani la uzayyinan ala. Dene iku pe godo maca sik. Ibnu Abbas ibate ora maca war-war. Lah iku akhire kok kene ditiru. Salat rong kaji ya. Iku ana sanad ilmiah itu kan.
Butuhnya cepet. Mereka nak kiai ini masak, saya masak aku tetap ketemu. Kita tanya si kelabinan noto kanjeng, kiai ini rasa kelabinan terus akhirnya cepet nih. Cepet kiai ini kan. Setan noto kanjeng bar, kiai ini wis bar. Ya nyorot setan. Kadung ditulis ketompo. Setan itu juga tidak pinter-pinter amat. Dia akhirnya pengiran ngenyek setan. Aku ya kok goblok. Kowe kan wis puas toh tak kei tak turuti. Tapi kayak gak muni arah dhuwur mbek ngarah nih. Terus dari pangeran wa izzati demi keagunganku. Kalau aku sing bertaut sing iktimat ning aku. Mesti tak selamat. Iku ngisor iku artine duwe tawadhu. Dhuwur artine ikhlas ning Allah Subhanahu mesti tak selamat. Inna ibadi laisa laka alaihim sultan. Kau laku sing ngene iki kowe ora bakal ndek kemampuan ku. Jadi gampang. Mana yang kula nu mun sedet abul abal, jadi kula mboten sok suci. Bojo kula nu sering protes kula. Gus kula nu nak ngamuk jenengan ora tau mbok wales ya. Bojo kula nak undang kula ya. Lah kok males suci. Ngamuk lah aku ngamuk suci. Aku ku ngamal ning gone tangga ning wong melarat sedekah kok kadang ra ndek dhuwit. Nak mbok amuk rasa modal terus sabar malah tok ganjaran aku. Mantap. Jadi kalau aku ngene iki dadi wong alim mulang tok ganjaran. Coba misalnya serapayu, ora serapayu nyai terus wong ngenyek malah enak to ora usah mulang tok ganjaran, modal sabar. Jadi sebetulnya pengiran gampang, ibadah napa? Kayak kowe nek ora usah sugar, ora usah sedekah ning masjid, modal sabar kere ibadah. Memang berat sing jalur gini ki berat. Tapi kowe luwih murah, mergo gak biaya, Pak. Luwih murah mergo ora apa? Ora biaya. Dan itu bagus itu ndak. Nah, di bangku ibadah nyenong bojo tuku kalung gelang malah larang. Aduh nyabari judine malah murah. Gak usah biaya. Gak usah biaya. Ya teori ini mungkin absurd cara orang banyak, tapi itu sah menurut Islam sah teorinya. Paham kalau baleni malah. Kenapa saya ngaji tema ini dan saya istikharah ini? Saya bukan sekedar itu karena saya tuh dulu itu ya janggal saya seperti sampean. Kenapa ibadah-ibadah yang kayak kalimat thayyibah kok dipuji-puji kayak itu? Padahal kalimat thayyibah kan efeknya tidak sampai manusia. Beda dengan zakat sedekah kan efeknya dirasakan manusia. Tapi setelah saya pikir-pikir, lah iya sedekah nganggo duwike pangeran. Hidayat kepengin sedekah wae pangeran. Yo wae pangeran. Berarti ujung-ujungnya kata kuncinya tetap nopo pangeran. Nah kata kuncinya pangeran ya wow akbar la ilaha illallah wow nopo. Sedekah mbok kombinasi nabi tauhid malah luar biasa. Misalnya ngeten. Sampean punya uang 200.000 kowe mbok sedekah. Tapi karena Allahu Akbar. Gusti, karena engkau maha besar, yang kasih gantinya ini. Berarti kowe sedekah ning makhluk sing mbok iya seneng. Pangeran ya seneng karena motivasi sedekah ada adalah Allahu Akbar. Karena Allah mampu mengganti yang kamu sedekah. Nah, kalau sudah begitu mesti ditampa pangeran disebut wa ma anfaqtum min syai'in fa huwa yukhlifu. Jadi semangat kita sedekah karena yakin fa huwa yukhlifu. Allah pasti mengganti. Berarti semangatnya kan Allahu Akbar. Allah Maha Besar itu mampu mengganti. Orang sedekah suwak nanti kan dapat imbalan. Ruwet. Jadi sebetulnya kombinasi sosial pun kombinasinya juga dengan Allahu Akbar. Paham ya? Misalnya kasus dulu mulang sampean kan ora persen. Kompensasine ra jelas, emojine gak jelas. Justru kan berkau akbar tapi Allah tetap mampu genteni. Maling gak genteni sebagian beber swarga apa. Misalnya swarga ora penting untuk ridane pangeran. Paling penting sebab kan ulama al-baqiyatus sholihat kabeh ulama sepakat la ilaha illallah wallahu akbar. Lane kula latih nggih mumpung sampean rong mati, nek ketemu pangeran ben pantes. Kalau swidak tahun ben apa? Pantes. Kalau ya yakin umur kula dawa ya ora kepen umur dawa rumah. Sampeyan seneng ae masuk melarat lah ora wani mati. Yo lucu aneh. Kok sampeyan barak juga aneh. Urip ra jelas tapi ra wani napa? Sare peti ora suar. Ngilung kenapa lu suar kok? Sampeyan ora pantes sing ora pantes. Urusan pantes ra pantes. Wong pangeran kena Gusti kula mlebu swarga niku ora pantes. Tapi ibu neraka ya ora kuat nek cara gunawas diakali. Cara mudira beda meneh malah pangeran diwarai. Di suatu ketika jare ini ada wong mudira nglaut, bareng laut ana prahara, kapale kena topan macam-macam, mancing rantuk kena topan macam-macam. Wong dungo dene pangeran. Laut itu tapi untuk awake, bareng ning gone pelabuhan kumat. Ya kumat macam-macam ya mesume minumnya macam orang mulai neng kampungnya ono kebakaran. Kayaknya di kampung saya ada kebakaran. Paling tambah dekat nanti mau kampungnya tapi omahe kebakaran kok.
Ini tuh kan ya Allah, kenapa urusan laut di bawah darat? Gak terima deh, kasusnya di laut, hukumannya deh ya. Ini ya Allah, kenapa urusan laut di bawah-bawah apa? Akhirnya pangeran, oh awas tidak syukur. Iku ceritanya seorang kiai berkesan sebenarnya ya Allah, sebenarnya apa diroti sampai Allah salah saya kan di dunia, kenapa di bawah-bawah? Lagi agak. Lha tapi ku yo ora bener. Mulane Kanjeng Nabi ngendika, nek wong mukmin kok musibah ning donya, utawa untuk kesusahan ning donya dadi kafarah, ben ora nganti tok akhirat. Dadi urusan donya diselesaikno ning donya. Mulane ngejere ati mukmin ning donya dicoba ku apik, mergo urusan donya diselesaikno ning donya. Jadi tidak dibawa-bawa ke akhirat. Wah. Jadi itu cerita kiai, tapi memang itu ada filosofinya. Cerita itu ada apa? Ini penting kalau terangkan supaya semangat sampai ada mengingat. Hal ata alal insani minad dahri lam yakun syai'am madhkur. Jadi dia manusia itu tahu raono, langit bumi tahu raono. Ketika ada semua, tentu kata yang sah. Mengarani solihat, kata yang sah sing layak. Iku mau Allah tok, Allah Akbar la ilaha illallah, karena zaman alam raya ini tidak ada sing ana Allah syaratan. Berarti kalimat sing hakikat, kalimat sing wujud namun kata Allahu Akbar la ilaha illallah. Nah setelah langit dan bumi ada, manusia ada seperti itu. Ya sama saja. Adanya mereka itu ada yang diadakan saat bisa dilenyapkan, ditiadakan lagi. Lah wujud sing ini ki wujud tanpa eksistensi. Lah wujud sing tanpa eksistensi tentu ora perlu dipuji-puji. Sing wajib dipuji wujud wajibil wujud. Mulane kalimat al-baqiyatus sholihat kabeh nimbalik ning Allah Subhanahu wa taala. Ini la ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billah. Makanya niki kula nggih mun rasa tuwa nggih. Dan saya merasa bahwa pilihan-pilihan ulama mendesain wiridan begini itu sudah ada riwayatnya. Sampai kira bahwa ulama itu tanpa riwayat. Memang setelah sampai modern kiai-kiai sing rutin tahlilan mungkin wis order gitu. Itu kan kasus saja ya artinya ya. Tapi sebetulnya itu filosofinya luar ya. Saya itu alhamdulillah sekarang itu semenjak 2005 yang wasiat nggih kathah. Aku nak mati imami sholat dibus kadang sing lepas ya wae wong ape mati-mati sing gak dinyali ngadepi pangeran itu tawassul mbek aku ya. Wah aku ya rada grogi wong tiga tawassul wong mati. Dikira-kira sampean wakofanku ya kayak ngono wong sugih wong mati saiki cerita pokoke sampean dunyaku kiai si A si B termasuk aku wah. Anake matur aku Gus wah. Kecil sama itu warisan Gus. Sakemu. Wah. Tenang. Jati ini pokoknya kira-kira sama. Nanti kan aku ini. Tapi wong tuamu kurang ajar. Paling bajati regane pira kata busan rokok mah. Sing kiai liyane seneng mergo ambil duit aku mah. Kaboten rokok kurang ambil. Ngawur paling buan terjadi saya paling nak sitoke saat 1 miliar. Nah ki 5 nak lagi pinter 200 juta. Mau nanggung rokok mau. Aduh ora usah wasiat alami wae. Jadi aku ora perlu tanggung jawab, ini ora perlu tanggung. Ya enak. 50.000 lah tapi ora usah tanggung. Ora usah kesepakatan. Lah itu asal usulnya. Nah, dia tuh punya anak putri mati, ya mati ti. Kulo kan nglepas jenazah. Nggih kulo cerita. Saya ini kan selama ini sudah merasa ada kedangkalan pemahaman terhadap kalimat-kalimat kulo terang. Pokoknya sebudi mawon dawuh Rasulullah, mangko la ilaha illallah dakhalal. Jadi la ilaha illallah itu satu kalimat yang orang kafir itu menjadi mukmin karena la ilaha illallah. Orang-orang kafir itu harusnya neraka abadal abad. Tapi gara-gara melapatkan la ilaha illallah menjadi layak masuk surga. Nanti disiksa ratusan tahun. Mergo penggaweane zina, gento, maling. Tapi karena kalimat yang satu ini suatu saat tetap dimasukkan suar. Nah, ngono la ilaha illallah itu kalimat bener istimewa, bener-bener mutu. Tapi selama ini kan kita hanya rutin saja. Hanya rutin saja. Padahal kalau kita ngerti prestasi la ilaha illallah, sangka kafir menjadi mukmin. Seponis abadi ning neraka berpotensi mlebu swarga. Beberapa keunggulan la ilaha illallah. Lagi pula sak nakal-nakale manusa ning donya itu kan ada durasinya. Mulane kalau cerita ini cerita nyata, ada seorang ulama sing gak tahu dosa. Wali ra tahu dosa. Karena dia yakin mlebu swarga karena prestasi ngamal.
Suatu saatnya apa yang bu swarga mbek pangeran dicegat. Pulang. Kowe kok mantem bu swarga krana apa? Gusti kula mulai cilik ora tau maksiat. Penggawean kula taat. Berarti kan bu swarga krana ngamalem. Ya gak apa-apa kene swarga. Ning donya 80 tahun, ya swarga 80 tahun. Meriah deh. Makanya ya, saya itu terbiasa sebagai ulama dan saya yakin dicintai Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Karena ulama lah yang bisa melogikakan gawe Rasulullah. Selama ini orang-orang Mu'tazilah kan janggal, lo surga kok karena Allah itu gimana? Kita ini disuruh ngamal ya berarti surga karena ngamal. Tapi ulama bisa menjelaskan kalau surga karena ngamal, tak sering-seringnya manusia ngamal 80 tahun, nak umur 100 tahun. Nak swarga karena ngamal ya swargane 100 tahun. Paham ya? Meriang deh, Gusti, kepengen kula niku swarga selawase kok namung 100 tahun Gusti. Sing selawase rahmatku. Makanya kenapa masuk surga karena rahmatnya Allah, mergo swarga selawase waras. Tentu kompensasi amal cukup. Tapi nak karena rahmatnya Allah cukup, karena rahmatnya Allah abadal abad. Paham ya? Begitu juga neraka. Upama neraka krana dosane Bani Adam, sing tau dosa-dosa semangat. Semangat tobat maksudnya ora semangat terus dosa. Wah, maksudnya semangat tobat di harapan. Karena kali menungso mau nakal kan 80 tahun 100 tahun. Mestinya nak pangeran adil, nerakane yo mau 100 tahun 80. Tapi bari iki ora digono swarga lho, ora tinggal. Lho artinya nak umpama adil krana ngamal kan nerakane sesuai kadar ngamale, swargane ya sesuai kadar. Tapi ndak, karena manusia itu ndak penting kuat dan Allah wis mutusno. Sing tak lebokno swarga krana rahmatku, sing tak lebokno neraka krana adilku. Mbok ora paham las pokoke ben pangeran ngomong ngono ora paham lah. Sing masuk akal timbang krana ngamal. Mergo nek krana ngamal durasine terbatas. Neraka kudune yo mok sebatas nakale 80 tahun, swarga wis batas ngamale 80. Tapi dengan kita yakin, mlebu swarga krana rahmate Allah itu selawase. Mergo rahmatnya Allah juga selawase. Nah di sini ini pentingnya ulama. Ulama lah yang bisa melobi Nabi. Meskipun ya tetap wong ra paham, tapi rodok paham kan. Lho semenjak sampean jelaskan ini kan rodok paham. Mungkin di antara sampean ada yang pernah tertarik sama Mu'tazilah, kok padha gobloke. Tapi setelah dijelaskan itu iya ya, nak krana ngamal berarti durasinya sama-sama sejumlah ngamal. Iku kan ora nganggo tauhid, nganggo tauhid malah ra sido ngamal. Ngamal opo? Sapa? Dunyane sapa? Misale pangeran. Dunya aku kan dari pangeran, sing buka sedekah duwe pangeran. Tapi kula ge salat Gusti sujud niku. Sing maring hidayat sapa? Jenengan, sing nukang ngekeki saiki bukan ngekeki hadiah kowe. Makanya cara sing aran hikam, ikhlas itu dimulai dari tauhid. Bagaimana mungkin Allah yang mengkasih hadiahmu? Ya niku sampean untuk hidayat. Untuk hidayat gelem sedekah, gelem zakat, gelem poso. Kemudian Allah pula kamu tuntut supaya kamu dimasukkan ke surga. Kuwi wong aneh ta aneh. Kalau misalnya Mustafa tak kei modal 1 miliar, tak kon dagang bareng badi dadi 10 miliar nuntut kula. Gus kei bonus kula sukses. Dong aku sing ngekei modal malah bukan ngekei napa? Lah kayak itu yang ngasih hidayat Allah, sing ngekei duit Allah, fasilitas ngamal semua dari Allah. Lho bareng kowe ngamal kok nuntut Allah kene nglebokno kowe ning swarga. Apa alasan Anda kan gak alasan kan? Mulane ngamal ora ana gunane kabeh kecuali sing diikhlasno krana Allah. Lah ciri utama ikhlas itu piye? Kan ngamal harus nyebut awak yo niku. Pokoke Gusti Allahu Akbar, subhanallah, alhamdulillah. Tak kok lah maksud tempe ngomong ngono. Ya ora maksud e Gusti. Pokoke jenengan Allahu Akbar, subhanallah, alhamdulillah. Maksud e, kita men rokok ke boten ora ana level-e, pengirat badan rokok tersinggung. Mulane ana wali, kowe mamune Allahu Akbar Masya Allah luwih gedhe meneng ora rokok ora ana pengiran badan rokok swarga zaman pengiran ana ora ana rokok ora ana apa. Sugeman pengiran terima digo tameng rokok ora ana apa-apane barang sing ora penting. Ini penting kula aturaken supaya sampean kalau ditekbir tahlilan atau mimpin tahlilan roh karpe. Nah wiridan ya roh napa? Ora terus aki-akian jumlah 1000 mlebu swarga tambah hisab nak 500 setengah hisab. Nah nganggo guru ana sing nuntun, nek ora nganggo guru benar masak. Piye karepe? Lho saya ini bukan mursyid tapi banyak mursyid yang ngaji saya. Kalau urusan ngaji tembek wong alim to. Ono terus aku jujur. Ora riwayat kok 17 jumlah gampang. Tak cilik ra iso aki-akian, malah ra gampang kesel tak cilik. Malah gak gampang napa? Wong tua-tua ra iso akeh. Lah apa mau delok wis mriyang semeler. Tadi kula wingi didolan kiai sing kok setruk.
Gus. Nasib mayit iki juga sepundi Gus. Lah pas mati sing nalken kula lah napa hubungane Mas Gus. Pas nalken pas setrupe kabeh. Dari iki tanya. Niku paham apa? Keluarganya ngumume pondok itu kan kalau mati urip kan kiai ini tuh. Dan lala pas waya keluarganya mati kiai pas terpas pelo pas darah tinggi. Wah, mulai marah ya belok kabeh. Sama do kiai ini per tak gosok. Bon ana order ngoten ditolak ora masalah. Belok kabeh ora paham. Aku iku guyon dhewe gambar pasti pikir tenang. Lanang leres jeneng. Mriyang marahi kabeh belok. Bareng dene bilang Pak apa? Sing belok ra jenengan pengsalah dengar ki kesotok. Pangeran gak salah apa? Di kulon saniki jenengan nggih suatu saat ngadepi jenenge kematian. Kematian mboten penting, mun ngandel kula. Sampeyan anut mazhab Sufyan Ats-Tsauri. Sing duwe sanad ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ketika sampeyan hidup sekarang kan iso seneng. Sing ABG pacarane seneng, sing tuwa ngono ape wae ora kasil lah ya seneng. Semua ibu aku kepengin sugih, kepengin tok ya wis napa? Seneng. Kayak Rugen ben dadi kasil lah ya wis. Aku pengen. Pikirnya dua sih. Artinya kan seneng yang sekarang kita rasakan atas nama Allah. Nah Allah Rahman. Dan Allah yang Rahman ini pula yang kita hadapi tentang akhirat. Dan sifatnya Allah tidak akan rubah. Yang pangeran ya tetap Allah Subhanahu wa ta'ala. Makanya pangeran Quran itu gampang ngiling manusia. Tumarudu ila wahi maulahumul haq. Kemudian manusia nanti dibalikan kepada Allah maulahum. Yaitu bendarane mereka. Kuane mereka. Sebagaimana Allah Tuhan di dunia, nanti di akhirat juga Tuhan. Dan ciri utama Tuhan adalah mengurusi kepentingan hamba. Mana Allah paling tak seneng ambek wong kaya sing engkar. Wong pangeran maringi rezeki, maringi nikmat kok diingkari fungsine, diingkari eksistensiine. Lah iki terus darani kafir, jahit wong sing anget. Wong kon ngaku tok, mlen darani jatron. Manusa mau modal ngaku. Ngaku nak dene ku kawula pangerane Allah jurus. Lan pangeran gubet mbek wong engkar. Wong karuan eksistensine kabeh tergantung Allah kok gak ngaku fungsine pangeran. Lah ngene fungsine pangeran disebut mungkir utawa kafir utawa jahit. Lah kita darani mukmin. Mukmin mana apa mukir? Wong sing ikrar ning eksistensine Allah Subhanahu wa ta'ala. Lewat eksistensi iki terus kita ngikrano dilatih lewat kalimat thayyibah. Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, wala haula wala quwata illa billah.